Бюджет политики, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене эмелпе тивӗҫтересси, халӑха ӗҫ тупма пулӑшасси, ку тата ытти ыйтусене тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2017-мӗш ҫул валли тата планпа пӑхса хунӑ 2018-2019 ҫулсенчи республикӑн бюджет политикине ҫирӗплетекен хушӑва алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Бюджет граждансем валли интернет-портал Раҫҫей Федерацийӗн уҫӑ правительствипе Финанс министерстви хаклавӗ тӑрӑх ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан 10 проект шутне кӗнӗ. Ҫак тӗслӗхпе пур муниципалитетсенче те ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Халӑхӑн бюджетран уйӑракан кашни тенки пирки тӗплӗн пӗлсе тӑмаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ытти регионсен паха опытне хамӑр республикӑра пурнӑҫа кӗртсе пырассипе тӑрӑшмалла терӗ. Калӑпӑр, Тутар Республикинче халӑх пухӑвӗсенче тавралӑха тирпей-илем кӗртме ҫынсем хӑйсем тӗллӗн укҫа-тенкӗ пухас ыйтусене те татса параҫҫӗ. Енчен те халӑх пӗр тенкӗ пухать пулсан ун ҫумне хысна укҫине 3 тенкӗ хывмалла. Ҫынсем хӑйсем ырӑ пуҫарусем йӗркелеҫҫӗ пулсан вӗсене пирӗн ҫул уҫса памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансемшӗн йывӑр та яваплӑ тапхӑр пырать. 9-11 класра вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине ирттереҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 3-мӗшӗ тӗлне экзаменра кӗсье телефонӗпе, шпаргалкӑсемпе усӑ курнӑ хӗрӗхе яхӑн ҫамрӑка кӑларса янӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗсене, вӗренекенсене тата экзамен йӗркелӳҫисене палӑртнӑ йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалли ҫинчен тепӗр хут асӑрхаттарма ыйтрӗ. Больницӑсемпе аптекӑсенче препаратсем ҫителӗклӗ-и? Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑна эмел туянма хыснаран 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнине каларӗ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ кашни ҫул ӳсет. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен йышӗ те ӳссех пырать. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе федераци тата республика бюджетӗнчен 400 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Сусӑр ҫынсене тимлӗх уйӑрасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри, терӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев. Чӑваш Енре кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче 281 сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Игорь Зверев.